Good evening. Aji din laga khobor lekina ani ase GW Prime Time Bulletin. Moi ase Azin Jamir aro khobor khan eneka janai di ase. First headlines. Chakhesang Public Organization para Anurag Jain, Secretary, Ministry of Road Transport and Highways, J Alam Nagaland Chief Secretary aro PK Meena, Executive Engineer, North Regional Officer, Guwahati laga khilaf contempt petition darj kuri kena ase. Indian Oil Corporation para North East Pradesh khan te Greenfield units banabole aro aha saal khan te facilities expand kuribole nimite rupees 2600 crore dibole ase. Sikkim te 3rd October rati flash flood hoi kena duijon manu mot hoise aro 23 jon nishina army personnel khan hari kena ase aro bishi jaga te flood para noksan hoi kena ase. Union Defence Minister Rajnath Singh para Indian Air Force ke Manipur te harvest season noha agete poppy plantation sob bhangai dibole order dishe. India laga Olympic medalist aro boxing sensation Lovlina Borgohain para Asian Games 2023 Women's 75 kg category te silver medal jitishe. Khobor khan details para eneka janai di ase. Chakhesang Public Organization para Anurag Jain, Secretary, Ministry of Road Transport and Highways, J Alam, Nagaland Chief Secretary, aro PK Meena, Executive Engineer, North Regional Officer, Guwahati laga khilaf contempt petition darj kuri kena ase. CPO para contempt petition darj kura tu 2019 saal te PIL file kura te Guwahati High Court para January 2023 te judgment dia namana karne ase. Petitioner laga counsel para janaishe ki rasta bana samay te petitioner khan laga property biya kuri dia upor te court para 6 moina bitor te compensation pay kuribole judgment dishe, hoile bi etia tak compensation dia nai. Etu mamla upor te Judge Justice Marli Wankong order dia te janaishe ki 30 January 2023 te Guwahati High Court para judgment dia laga khilaf ja karan contempt petition ase. Indian Oil Corporation para North East Pradesh khan te Greenfield units banabole aro aha saal khan te facilities expand kuribole nimite rupees 2600 crore dibole ase. IOC laga board para North East te alag alag notun projects banabole approve kurishe aro kunba approve kuribole rukhi ase kuishe. Greenfield units laga land parcels finalize kuribole nimite leading energy firms khan para Meghalaya, Mizoram aro Manipur laga sorkar logote kotha kuri ase kuishe. IOC laga Executive Director Ganesan Ramesh para kuishe ki Indian Oil nimite North East tu one of the most important region ase aro top management para bi region te bishi focus kuri ase. Ramesh para janaishe ki operations khan barawa dibole karne refining khan bari kena petroleum, oil aro lubricant storage facilities khan uthai dishe. Company para greenfield aro brownfield karne bishi projects banai ase aro etu tu rupees 2612 crore laga investment ase. Ramesh para kuishe ki Tripura laga Secrecote te POI segment te greenfield depot ekta nimite rupees 656 crore invest kurishe. Guwahati te rupees 277 crore para Betkuchi POI depot expand kuribole board para manishe. Ramesh para kuishe ki Nagaland te bi Dimapur depot tu revamp kuribole estimated cost tu 231 crore tu board laga approval pabole rukhi ase. Ramesh para janaishe ki POI segment te North East te Indian Oil tu market leader ase aro petrol te 64.4% aro diesel te 64.5% market share ase. Ekta Montu ghatna te aji October 4 din 11 AM nishina te Patkai College usor te bypass te ekta bike aro JCB laga lagi hui kena bike chola thaka manu tu murishe. Muria manu tu Imnayachit Molir ase koi kena jani paishe aro tai tu Kohoboto para Mokokchung te ja homoi te hadsa tu hoishe. Tai tu Ao Students Conference laga cultural secretary aro Dimapur Ao Youth Organization Foothills Unit laga media secretary te bi ase koi kena janaishe. Sources hisab hadsa piche te tai ke referral hospital te lui jaishe, hoile bi tai tu brought dead ase koi kena declare kurishe. Formalities piche te dead body tu family ke hand over kuri dishe. All Nagaland School Teachers Association, Nagaland Government Higher Secondary Schools Employees Association aro All Nagaland Government Primary Teachers Association para pending tanka release nakora kara sorkar khilaf proposed agitation tu suspend kuribole faisla luishe. Confederation of All Nagaland State Services Employees Association para janaishe ki tinta associations para taikan laga proposed agitation tu CONSEA para request kura piche te halt kuribole faisla luishe. October 13 CONSEA Conference Hall Kohima te joint meeting lua samay faisla tu luishe. CONSEA para responsible authorities logot mediate kura piche te mamla upor joldi sulchav anibole janaishe. Tuensang Deputy Commissioner Litrongla Tongbi Rutsa pra pharmacies aru medical stores khan te order di kena CCTV cameras install kuribi kuishe. Rutsa pra kuishe pharmacies aru medical stores juntu Schedule X, H aru H1 drugs pai kena bika khan ke CCTV install kuribi aru proper recordings khan ensure kuri kena minimum storage 2 moina laga rakhibi kuishe. DC pra kuishe ki etu kadam loa tu controlled substance khan laga distribution aru regulatory oversight te security enhance kuribole nimite ase. Naga Students Federation laga office juntu 27 May 2023 din vandalize kuri dishe, etu mamla upor loi kena Guwahati High Court Kohima Bench pra FIR tu quash kurishe. NSF pra Kohima North Police Station te section 457, 427, 120B, 34 IPC bitor te case darj hoi kena thakishe. Justice Kartak Ete pra September 26 din order pass hua te janaishe ki FIR te allegation dia tu petitioner pra offence kuria eku disclose kuria nai. FIR file hua piche te petitioner aru respondent pra issue tu resolve kuribole faisla lua laga order te janaishe. Sikkim te 3rd October rati flash flood hoi kena duijon manu mot hoishe aru 23 nishina army personnel khan hari kena ase aru bishi jaga te flood pra nuksan hoi kena ase. North Sikkim laga Lhonak Lake te achanak cloud burst hua karan flood hoishe. Aru etu pra Teesta laga pani level tu achanak uthi jaishe. Etu nahoi kena Chungthang Dam pra bi pani release kura karan halat tu bia wala hoi jaishe. Bartang jaga te army gari khan park kuri kena thaka tu flood pra lui jaishe. Flash flood pra aru bi Lachen Valley te thaka bishi army establishments khan bhangai dishe. River Teesta te thaka Sangtam footbridge aru National Highway 10 laga kunba sections khan bi flood pra lui jaishe. Hari kena thaka army jawan khan upor te search operation jai ase koi kena janaishe. Sikkim sorkar pra high alert warning di kena janta khan ke River Teesta usor najabole janai dishe. Union Defence Minister Rajnath Singh pra Indian Air Force ke Manipur te harvest season noha age te poppy cultivation sob bhangai dibole order dishe. Khobor tu Republican Party of India Athawale National General Secretary Maheshwar pra Rajnath Singh ke log pa piche te janai dishe. Poppy plants khan pra opium produce kure aru etu piche te synthetic drugs banabole process kure. Maheshwar pra British sorkar ke poppy plantation tu jaldi hatai dibo nimite Defence Ministry logote communicate kuribole appeal kurishe. Coordinating Committee on Manipur Integrity pra bi Rajnath Singh ke poppy cultivation bia kuri dibole binti kuri kena ase. India Meteorological Department pra North East region te aha 4 din te dangor pani giribo nishina ase koi kena janaishe. IMD pra Assam aru Meghalaya te October 4 pra 7 tak thunderstorm aru lightning logote pani giribole predict kuri kena ase. Arunachal Pradesh te October 4 pra 6 tak aru Nagaland, Manipur, Mizoram aru Tripura te October 4th aru 15 pani giribole janai dishe. Assam Police pra child marriage khilaf special drive ekta pura Pradesh pra 916 jon nishina ke giraftar kurishe. 916 jon majote 192 tu Dhubri district pra, 142 tu Barpeta jaga pra, Bajali district pra 18, Baksa district pra 33, Biswanath pra noi jon, Bongaigaon pra 40 jon, Cachar pra 34, Charaideo Bata Pansta, Chirag aru Nalbari pra 10 jon ke giraftar kurishe. Aru etu nahoi kena etia tak te 706 cases register kuri kena ase. BJP led Assam sorkar pra child marriage khilaf dangor crackdown upor opposition All India United Democratic Front pra giraftar hua laga tarika tu criticize kurishe. NewsClick founder Prabir Purkayastha aru HR head Amit Chakravarti ke police pra anti-terror law laga under te case darj kuri kena thaka te giraftar kurishe. Portal pra pro-China propaganda nimite poisa luishe koa arop lagai kena thaka te taijon ke police remand te 7 din karne patai dishe. Police pra 3rd October din 30 locations upor te talash loi kena case logote connection thaka journalist khan ke puchtash kurishe aru Purkayastha aru Chakravarti ke giraftar kurishe. Police laga senior officer ekta pra koishe ki taijon ke giraftar kuri lua piche te court te anishe aru court pra 7 din nimite police remand te thakibole laga judgment dishe. Police pra 3rd October din Delhi te NewsClick laga office tu seal kuri dishe. Police pra koishe ki 46 suspects khan ke puchtash kurishe aru digital devices, juntu laptops, mobile phones aru documents khan examination kuribole lui jaishe. Chinese nuclear submarine ekta Yellow Sea te phasi kena 55 sailors khan laga mot hoishe. UK intelligence report hisab te submarine tu chain and anchor trap te phasishe aru etu karan submarine laga oxygen systems malfunction hua homoi poisoning pra submarine crew sob murishe. Report laga detail hisab te hadsa tu 21st August din hoishe aru hadsa te pura milai kena 55 manu laga mot hoishe. Submarine laga system malfunction hoi kena hypoxia hua karan crew khan laga mot hoise. Report hisab te submarine tu Chinese Navy khan pra US aro allied submarines khan ke trap kuribole rakha chain and anchor te lagaise. Etu karan system failure hoi kena 6 ghanta upor lagise banabole. Etu samay oxygen system tu malfunction hoise. Beijing pra hadsa hua tu misa ase koise aro dismiss kurise. Italy laga Venice shehar te 3rd October sham te bus ekta bridge pra giri kena jui chulise aro 21 manu laga mot hoise aro 18 manu jokhom paise. Bus tu Venice pra Maggia ja samay te hadsa tu hoise. Hadsa pra mot hua khan te charta Ukrainians aro ekta German tourist bi thakise. Municipality of Venice laga General Director pra koise ki mot hua khan tu duita bacha bi thakise aro koise ki hadsa hua jaga te 20ta ambulance aro air ambulance bi jaise. Jokhom pa khan ke Mestre, Milano, Padua aro Treviso laga hospitals te lui jaise. Olympic medalist aro boxing sensation Lovlina Borgohain pra Asian Games 2023 Women 75 kg category te silver medal jitise. Final tu Lovlina aro China pra Li Quan majo te kheli kena judges laga unanimous 5-0 decision pra Quan pra jitise. Indian archers Jyoti Navnam Surekha aro Praveen Ojas pra bi mixed team tu compound archery te gold medal jitise. Jyoti aro Praveen pra final te South Korea laga Chae Won So aro Chae Hon Jo ke 159, 158 point pra jitise. Reigning Olympic aro world champion Neeraj Chopra bi aji sham te javelin throw event tu khelibole ase. India laga men hockey team bi semi final te Republic of Korea khila 5-3 pra jiti kena 5th October din final khelibole ase. Etia karne imane. For more news and updates, keep watching Global Window.